Шупашкарта ҫӗнӗ тасату комплексне хута яни экологипе ҫыхӑннӑ чылай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшать. Усӑ курнӑ шыва тасатакан станцие республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе килчӗ, производство ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Пирӗн пурнӑҫ шайӗ мӗнле шыв ӗҫнинчен нумай килет, ҫавӑнпа та халӑха таса шывпа тивӗҫтересси пирӗн тӗллев, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Халиччен Атӑла юхса тухакан вараланчӑк шыва кирлӗ пек тасатма майсем пулман. Ку вара ҫын сывлӑхне те, тавралӑха та самай сиен кӳнӗ. Ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе ҫӗнӗ комплекс тума шутланӑ та. Малашне юлнӑ каяша та ӗҫе кӗртӗҫ, шыв тасатнӑ хыҫҫӑнхи юшкӑна брикетлеҫҫӗ. Унпа вара теплицӑсенче е урамсене тирпей-илем кӗртес ӗҫре усӑ курма пулать. Проекта пурнӑҫа кӗртме федераци бюджетӗнчен 300 миллион тенкӗ яхӑн укҫа уйӑрнӑ, пӗтӗмпех хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан технологипе тивӗҫтернӗ. Подрядчиксем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек комплекс Атӑлҫи округӗнче урӑх ҫук. Экономика тӗлӗшӗнчен илсен вара ҫулталӑкне вӑл 6 миллиона яхӑн перекетлеме пулӑшӗ.